Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi. Nou konmans avek rezilta foutbol nasyonal dan bann match Premier League ki'n zwe. I annan Saint Michel ki'n bat Northern Dynamo par 5 gol lo 0. Antretan, lo laplenn La Digue, dan rankont derby, i annan Anse Réunion ki'n perdi 2-0 kont La Passe, e lo Praslin, Light Stars in bat Revengers 6 gol lo 0 gras a kat gol atakan Renick Esther. Antretan, depi yer dan en match Premier League, sanpyon lig 2019-2020, Foresters, in dir ki sa sezon zot pe vin tou pour defann zot tit. Yer dan zot premye match pour kontinyasyon sa sezon, Foresters ti fer viktwar konvenkan 4 gol lo 1 kont Pointe Larue Bazar Brothers, lekip ki dernyen lo klasman san okenn viktwar. Dernyen fwa ki le de lekip ti an aksyon kont kanmarad ti le 9 Desanm lannen pase, e la sete sa lekip Foresters an ver ki ti pran tou le trwa pwen ek de gol. Apre sa, Foresters ti bat Northern Dynamo 4-0 dan zot dernyen match, avan ki sezon ti arete akoz pandemi COVID-19, ki fer sete zot ki ti antet klasman Premier League pour bann lekip Mahé. E avek sezon ki'n repran sa semenn, zot in vin tou pour konsolid sa performans. La ti pran zot selman 9 minit pour ouver skor. Gran boul kaptenn Lawrence Léon i bat kiper Gérard Tirant dan gol Bazar Brothers. La Foresters ti devan 1-0 dan sa match. Skor ti'n kapab double de trwa minit apre. Lo move defans Bazar Brothers, Brandon Labrosse i profite, me son lesey ti ganny arete par kiper Tirant. Ziska ler Pointe Larue Bazar Brothers pa ti pe fer gran soz dan sa match, me toudmenm zot meyer sans dan sa premye lanmwatye ti lo sa aksyon dan 18yenm minit, kot la kiper Kitson Cecile ti bezwen plann tou son longer pour aret lesey Evariste. De lot kote, Foresters ti kontinyen pouse pour sa dezyenm gol ki ti pou fer zot pli konfortab. Ryan Henriette i persiste lo kote drwat, me son cross pou fini dan lanmen kiper Tirant. Henriette ti apre al li menm, me son shot pou pas zis akote. Zot bann zefor pou finalman pey fre, letan Warren Melly i double zot lavans lo en corner dan 44yenm minit, ki ti leskor lafen premye lanmwatye 2-0 an faver Foresters. Dan dezyenm lanmwatye, Foresters ti'n vin avek menm lapros ki zot ti kite, e zot ti'n kapab triple skor, me Henriette pou pran keksoz en pti pe tro fasil. Henriette ki ti pe zwe son premye match konpetitiv pour Foresters apre sorti lo en trial Lafrans, ti finalman met son non lo score sheet, letan i persiste dan 58yenm minit, la kiper Tirant i ganny bate pour en trwazyenm fwa. 3-0 ti'n kapab vin 4-0 minit apre, me ankor Henriette pa pouvwar target. Bazar Brothers ki ti trankil dan sa half ti ganny en pe lespwar, letan zot redwir skor dan 65yenm minit atraver Evariste. Me Foresters pou repran zot lavans trwa gol, letan ki header Dennis Naiken ti paret fasil, me difisil pour kiper Tirant met anba kontrol. Donk, 4-1 ti skor final, ki fer Foresters reste touzour san en defet. Zot konn zot katriyenm viktwar dan senk match, tandis ki Pointe Larue Bazar Brothers, li, i touzour san en viktwar apre senk match li osi. Ozordi nou premye match se pour etabli nou dan sans bann zwer zwe. E pti a pti met bann plan zwe ki nou'n practice dan training. E nou war pour dir rezilta i 4 lo 1. E i montre pour dir i annan progre, dapre bann training ki nou'n fer, nou'n fer match test. So, i annan en pe progre ki pe gradyelman antre dan lekip e nou pe settle. E nou pe donn sans bann zenn zwer pour etabli zot dan team e dousman, dousman nou al pli lwen. Ki pou en pti pe la pour fini sezon? Wi, letan nou repran nou ti premye. So, nou anvi ganny tou nou bann game ki reste e finalman nou anvi fini antet. E nou pe look forward pour nou kapab reganny nou tit. Performans lekip i pa mal li. Ok, i pa mal li. Bann zwer nou pe konmans met ansanm. Akoz letan ou gete Bazar i en team, be selman zwer pankor ganny sa kolizyon ansanm byen, ok? Sa ki nou pe esey travay pour nou met ansanm. E ki pou en pti pe la aprezan? Non, me la nou lapros pour nou prosen match, nou bezwen kontinyen avek nou travay ki nou kontinyen pour nou fer, ki nou pe fer, pour nou kapab next time nou vini, tak sa lot game. E zisteman, aksyon foutbol i kontinyen demen Stad Linite apartir 4 er apremidi avek rankont dan Championship ant lekip Anse Royale e Perseverance. Mersi bokou ki'n swiv.